Finn ariv 7 er tanto. Mersi ou pe get MBC pou biltin an kreol. Nou get ansam bann tit ki finn retenir latansion azordi. Bann asosiasion konserne konstriksion bann batiman kiltirel dan Côte d'Or ki dir ki zot satisfe avek bann sit ki finn propoz zot. Lot kote, Deputy Prime Minister Steven Obeegadoo finn donn plis detay lor sa pandan PNQ dan Parlman azordi. Gouvernman napa pou al delavan avek introdiksion Freedom of Information Bill dan Parlman, se seki Premie Minis finn reponn pandan PMQT. Li finn rapel bann mezir odasie ki finn pran pou asire ki ena bonn gouvernans ek transparans. Spor, nou bann atlet Fabrice Bollock ek Riley Jude finn rant pei azordi. Zot finn gagn lor dan Koup Dimond kickboxing dan Tirki. Ek deor, finn dekouver enn vaksin ki kapav posibleman tret kanser pankrea. Madam, misie, bonswar. Ena posibilite ki Côte d'Or vinn enn karfour kiltirel. Gouvernman finn propoz a kat asosiasion pou aranz bann batiman kiltirel laba. Apre enn site visit azordi gramatin, bann reprezantan Hindi Speaking Union, Urdu Speaking Union, Mauritius Tamil Cultural Centre Trust ek Indo-Mauritian Catholic Association dir ki zot satisfe avek sit ki pe propoz zot. Avan ninport ki desizion pou osi etidie enn lot propozision, sann fwa la dan Lavizi. Reportaz. Ti ena enn site visit zordi gramatin dan Côte d'Or, an prezans kat dirizan bann sosiokiltirel. Zot ti pe get terin ki gouvernman inn propoz zot. Sa later la, li deservi par enn nouvo larout ek osi ena enn zonn rezidansiel akote. Plis ki enn arpan inn propoze a sak antite kiltirel lor sa sirfas la. Bann otorite konfian ki konstriksion bann batiman kiltirel isi pou kontribie a donn plis valer sa later la dan Côte d'Or, kot ena boukou devlopman. Nou bien, bien happy pou sa. E nou bizin remersie gouvernman pou sa e sirtou Premie Minis. Li aksesib partou e sa, li pou ena enn gran devlopman dan kelke zane. Pena okenn repros a fer. Se bien ideal pou fer nou bann batiman isi, e headquarter Hindi Speaking Union e lezot speaking union ki ena la, li pou bien, bien ideal sa landrwa ki nou pe gagne la. Pou mwa, mo remersie Premie Minis. Mo remersie gouvernman mem. Seki inn fer pou nou la, se enn gran zafer sa. Se sa mo remersie. La, nou pou al kontakte nou brans. Nou bizin fer tou nou bann manm kone. Apre, nou pou pran sa, nou vinn dan komite santral. Nou, nou gagn terin isi, enn plas koumsa, kot ou pou gagn enn plas koumsa, se enn gran zafer. Azordi, nou vinn la isi pou get enn tipe sa nouvo proposal ki le gouvernman finn fer nou la, a Côte d'Or. Mwa, mo remersie personelman le Premie Minis ki finn vinn avek enn nouvo proposal e sa finn amenn nou azordi pou nou get enn tipe. Nou poz boukou bann kestion lor sa terin la, donk finn donn nou boukou bann garanti. Terin la, mo trouv li enn rezion parfe, e avek sa nouvo devlopman la, e sirtou avek sa inisiativ di Premie Minis la, mo panse ki nou pe al ver enn solision. Le Premie Minis, li enn personn bien, bien alekout, e donk, tou sa bann doleans ki nou amenn kot li la, li osi linn etidie e li finn vinn avek enn solision. Mintnan, se nou ki bizin deside kot nou anvi, swa nou kontan Lavizi, swa nou kontan Côte d'Or. Côte d'Or, kouma nou tou kone, se mintnan, nou kapav dir, sant, leker mem, nou bizin dir. E swit a bann devlopman dan lefitir, seki pou ena, nou remarke ki Côte d'Or pou vinn, bizin dir, leker Lil Moris. Sa montre langouman, savedir ki le gouvernman, ki lintere li ena dan propagasion kiltir, propagasion lalang a Lil Moris. Mwa, mo trouve, kouma dir, plas ki bann la finn montre nou la, de vizi nou pe gete kot nou ete, me mo panse li enn terin ki vo lapenn. Enn remersiman spesial pou le PM, hein, parski li finn fer enn zefor, li finn alekout, li finn alekout ki, vwala, nou bann doleans. E sa, li montre ki le PM, li ena a ker lepanouisman, li ena a ker lepanouisman e lapropagasion lakiltir, lalang bann ansestral ki a Moris, biensir. Se sa mem ki nou, kouma nou dir, nou eritaz. Bann asosiasion kiltirel an prezans enn deziem propozision konsernan enn lot later a Lavizi. Azordi, nou trouv enn terin a Côte d'Or, rezon pou lakel nou pran sa bann asosiasion konserne la, nou vinn isi pou fer enn site visit, e sela fer swit a enn rankont ke le Premie Minis inn gagne avek le kat asosiasion yer pou diskit avek zot, e pou met de lavan lapropozision ki pe fer. Bann reprezantan asosiasion kiltirel pou zwenn zot board avan ki zot fer konet zot desizion. Depi 2006, napa finn devlop laplipar 24 lo terin ki finn donn bann asosiasion sosiokiltirel ek bann konpagni prive dan rezion Redwi. Dan so vizion pou fer sa parti pei la vinn enn medical ek education hub, gouvernman finn pran desizion pou repran sa bann terin la, apre fer bann konsiltasion avek bann benefisier konserne, parmi bann reprezantan kat asosiasion sosiokiltirel, avan trouv enn lakor pou enn esanz bann terin, swa dan La Vigie, swa dan Côte d'Or. Se Deputy Prime Minister ki finn donn sa bann detay la dan Parlman azordi pandan PNQ. Kont randi. Gouvernman pe devlop plizier proze infrastriktir dan rezion Redwi. Enn nonb ki pou kontigne ogmante lakoz gouvernman li pou met anplas enn medical hub ek osi enn pol ledikasion sir plas. Enn rezon ki fer gouvernman pe repran posesion bann terin ki finn res san devlopman dan Redwi ek ozalantour depi 2006. The majority of the land offered has not been developed. So the Ministry of Housing, with the agreement of government, has retrieved land, retrieved land from different ministries. Being given that government is fully committed to the promotion of culture and with a view not to cause any unnecessary hardship to these four organizations, government decided to offer each of these organizations a plot of land in the region of La Vigie of approximately the same size, if anything slightly more, but not less. The Honourable Prime Minister, as well as my colleague, the Minister of Arts and Cultural Heritage, met with the representatives of the Hindi Speaking Union, the Mauritius Tamil Cultural Centre Trust, and the Urdu Speaking Union. The organizations present, I am informed, were offered alternative land at Côte d'Or Hermitage as an option to the land at La Vigie. A enn kestion siplemanter Leader Lopozision, Deputy Prime Minister finn dir ki gouvernman finn ena bann konsiltasion avek bann reprezantan kat asosiasion sosiokiltirel ki konserne pou enn lakor pou esanz bann terin la. Zot finn exprim zot satisfaksion konsernan propozision gouvernman. This government and my Prime Minister is fully committed to maintaining social harmony, to respect for all communities and religions in this country. And, Mr. Speaker, sir, I believe that in the history of independent Mauritius, no regime has done as much as the present regime since 2014 in terms of grants to socio-cultural organizations of all communities, in terms of the religious grant increase. There is no lesson to be learned from the opposition concerning respect for communities, any community and all communities by this present government. Nou res dan siaz PNQ dan Parlman, Leader Lopozision Xavier-Luc Duval finn osi interpel Deputy Prime Minister Steven Obeegadoo lor bann sibvansion ki gouvernman done a bann organizasion relizie ek sosio-kiltirel. Zisteman, depi 2020, sa gouvernman la finn donn a bann asosiasion plis ki 318 milion roupi, alor ki depi 2012 ziska 2014, kan Xavier-Luc Duval ti minis finans, ti donn zot 220 milion roupi. Gouvernman pe mintenir so desizion pa al delavan avek Freedom of Information Bill, selman Leta pou kontign pran tou bann mezir ki bizin pou konsolid ankor plis nou kad bonn gouvernans. Se seki Premie Minis finn reponn pandan Prime Minister's Question Time dan Lasanble Nasional azordi. Li ti ape reponn a enn kestion depite Deven Nagalingum. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn enimer enn lalis bann mezir ki gouvernman finn pran parmi introdiksion Citizen Support Portal, retransmision an direk bann travo parlmanter ek bann linisiativ ki GIS finn pran pou donn linformasion a piblik pli bien, sa pou konsolid ek amelior kad global gouvernans. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, ki finn reponn a enn kestion de depite Deven Nagalingum, finn soulign linpak negatif ki lintrodiksion de Freedom of Information Bill pou kapav ena lor prestasion bann servis piblik ek lor bidze gouvernman. Neanmwin, sef gouvernman finn rapel bann mezir odasie ki finn pran pou atenn mem obzektif ki prone par enn tel proze lalwa. Government has introduced the CSP as an innovative internet platform, accessible on the web and CSU mobile app, which enables any citizen to either register a complaint or a suggestion or make a query online and track progress on their query and complaint at any time. Since its inception in April 2017 to 18th of May 2023, the portal has registered 268,723 cases, out of which 245,897 cases have been resolved. The government has approved the implementation of the Public Sector Transformation Strategy with a view to modernizing our public service and providing efficient and effective services to our citizens. Another powerful measure to enhance transparency is the introduction of live broadcast of the proceedings of the National Assembly as from March 2017, including the live telecast on the Appropriation Bill and Committee of Supply. This live broadcast has significantly enhanced parliamentary democracy in Mauritius and demonstrates the commitment of government to transparency and openness. Mr Speaker, sir, in the same vein, the Government Information Service has taken a number of initiatives for greater openness and wider and more effective dissemination of information to the public. The increasing engagement between the public and the Facebook page of GIS Mauritius is indicative of the fact that the GIS is considered as a trusted source of accurate and official information. Following the enactment of the Declaration of Assets Act, certain information on the declaration filed by members of the National Assembly and the Rodrigues Regional Assembly and local councillors are made accessible to the public through the website of the Independent Commission Against Corruption. As from April 2022, the application of the Declaration of Assets Act has been extended to cover every officer of the departmental grade in the Mauritius Prison Service, as recommended by the Commission of Inquiry on Drug Trafficking. Mr Speaker, sir, in the light of all these salient facts, government maintains its decision not to go ahead with a Freedom of Information Bill at this stage. However, government shall resolutely continue to take all such measures as are deemed necessary to further consolidate our overall good governance framework. Kestion siplemanter de depite Deven Nagalingum ki port lor manifest elektoral de 2014. Is he aware that in our last political manifesto and in our last government program, after winning the general election in 2019, there is no mention of any introduction of a Freedom of Information Bill? None. Je dois dire, cette opposition, c'est que quand ils sont au gouvernement, ils parlent d'un langage. Quand ils sont dans l'opposition, ils parlent d'un langage qui est totalement contraire au langage qu'ils parlent quand ils sont au gouvernement. Je vais peut-être rafraîchir la mémoire, surtout de l'honorable Nagalingum du MMM. Let me refer him to a question that was asked on the 31st of October 2000, when the MSM, MMM were in government. And the question B136 was asked by Dr. Arvin Boolell, member of the Labour Party, to the acting Prime Minister, that is Honourable Paul Bérenger, who was replying, whether legislation on freedom of information will be introduced in the House. And the reply, I quote, "Sir, as the honourable member is aware, the idea of a Freedom of Information Act appeared in the electoral manifesto of the previous government, that is, the Labour Party MMM government. Nearer to us, during the Beau Bassin and Petite Rivière by-election in September 1999, the Labour Party PMXD alliance campaigned intensively on this basis and promised that, as a matter of urgency, they would introduce a Freedom of Information Bill. We all know the dubious circumstances in which that by-election was fought and won. However, it is noted that the outgoing government has done nothing during its mandate. On this issue also, there has been a lot of talk but no action." This is what the MMM is saying to the address of the Labour Party. A lot of talk and no action. Honourable Bérenger continues to say, I quote, "This government has promised to govern in full transparency, but unlike the previous one, we are going to put into practice what we have promised." And Honourable Bérenger concludes by saying, "I can assure the House, Mr Deputy Speaker, that we mean business." So, when you are in government, you advocate, you say, "Ah, mo ti ar twa lerla. Eh, mo ti atas to lame, to lame, to lipie, mo ti met kadna." Order! Order, order! Honourable Boolell. Erezman, mwa ki dikte twa. Kestion siplemanter de depite Joanne Tour lor bann konsekans inatandi lekel sertin pei finn bizin fer fas avek introdiksion enn Freedom of Information Bill. In its 2016 Public Access to Information for Development report, the World Bank highlighted, in fact, three cases of those unintended negative consequences. One, in India, the legislation has led to greater public mistrust of government and has damaged democracy. The American democracy has become dysfunctional, partly because of excess in transparency. Too much openness has undermined the effectiveness and legitimacy of government. In UK, the former Prime Minister, Tony Blair, who introduced the Freedom of Information Act in the year 2000, has himself admitted that he regrets the act. He described the act as dangerous and utterly undermining of sensible government. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn osi donn bann sif konsernan bann pert finansier ankouri par diferan pei avek adopsion enn lalwa lor liberte linformasion. Nou koz spor aster la, bann manm Team Maurice finn rant pei azordi apre zot explwa dan Koup Dimond kickboxing dan Tirki. Mo rapel ou ki nou bann tirer finn vinn Moris avek de meday lor. Ek pou toutswit, madam, misie, enn poz pib. Sali, bonzour, ki manier? Ki ou pe fer? Mwa, mo bien, mersi. Kouma ou pe trouve mo anform. Aster la mo kot enn lakrwaze, kot metro pase, ek osi kot bann lezot veikil ek dimoun traverse. Ki mo fer la? Mo pou explik zot ki bann prekosion zot bizin pran letan travers sa kalite lakrwaze la. Avan tou, zot bizin konpran bann diferan parti sa lanvironnman la. Nou koumans avek sa. Semin metro, ou si ou le, rel metro, ki vedir ki selman metro pase lor la. Pa ou, ou napa mars lor rel. Ou napa mont bisiklet lor rel. Sa rel la, zis pou metro. Nou korek lor la? Nou dakor? Atansion fer rodeo, in? Oh, oh, respe. Communiqué de Lottotech. Eh oui, la cagnotte du mercredi 24 mai passe à au moins 5 millions de roupies. Lottotech vous souhaite bonne chance et vous rappelle que le loto est exclusivement réservé aux adultes. Laba, lot kote nou bann frontier, ARN Messenger, li kapav reprezant enn bel lespwar pou bann pasian kanser pankrea. Sa nouvo vaksin la finn montre bann rezilta prometer dapre enn letid. Ki letan ape rezerv nou, anou get sa ansam. Sitiasion zeneral, enn divan leze ape soufle lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, letan pou korek azordi aswar. Tar aswar pou ena niaz e kapav osi ena lapli. Dime gramatin osi kapav ena lapli. Lazourne, letan pou kouver avek bann lapli lokalize. Lamer pou move andeor brizan avek bann bel vag 2 met 50. Mare ot dime 2 er 32 ek 16 er 53. Mare bas 21 er 8 ek dime 9 er 19. Soley pou leve dime gramatin 6 er 34. Madam, misie, otan pou bann dernie nouvel. Mersi ou finn akeyir nou kot ou. Enn gran mersi osi a antie lekip realizasion pou zot koudme. Bonn sware avek nou ek sirtou, kontign port ou bien.